Килеһе котлау һүҙҙәре беҙҙең иң бәләкәй тамашасыбыҙ. Бөгөн үҙенең 8 йәшлек матур байрамын билдәләүсе Лаура Коваленкоға бағышлана. Беҙҙең аҫыл ташыбыҙ, буласаҡ балеринабыҙ, һөйөклө ҡыҙыбыҙ. Бөгөн иң бәхетле көнөбөҙ. Ғәйнүар айының сатлама һыуыҡтарында яҡты ҡояш булып һин донъяға килдең. Ғәзизебеҙ, ошо матур көндә һиңә йөрәк түренән сыҡҡан иң матур теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Тормошоң әкиәттәй матур, серле булһын. Барыр юлдарыңда гел яҡшы кешеләр генә осрап торһон. Барлык теләктәрең тормошҡа ашһын. Ә һин ҡабул иткән ҡарарҙарың гел дөрөҫ булһын. Башланған эштәрең гел уңышлы тамамланһын, һөйөклебеҙ. Беҙ һине ныҡ яратабыҙ, тей әсәйең менән атайың. Һинең өсөн матур йырҙы һайлаған улар.